Kwchak Palini Rignai, Kwchak Palini Rignai. Hingke bahai tongbai khajani maratai kijing song khakhayo noro jottono kaham korungno tangna hanai hingke tini hingke haina hai tai kaisa sini takhok okra sini damanik bai tai sini bai jasmine borokuni katalbabe recording khelaimani Kokborok music video o songrok belaino khanatok norok bo khanawai khanatok jak khana belaino sini takhok okra damanik ni belaino khorang khutri khe kholoi resapjak o Kokborok music belaino khanatok khe khorang khutri khe kholoi resapjak tai haina hai sini bai jasmine bo belaino khorang khutri khe kholoi resapjak o music video norok hingke puila o music video kichi chanungma bagaina belaino bo khara tongthajagai tongbai khena hayada bayap song hingke bayap song norok o Kokborok music video rono bo jaga nugui mannai hinoi sawai manani musungoi tongo hingke o video no puilani simi paithak jora skip khayoi soyawai nai tongdi o music video hingke nugui mannai kaisa Malaima Sanja ni Panda hanoi kaisa songjajak kha borokni team hoite o jaga release khaijanai Agartala Rabindra Bhubono norok nugui mannai tei release khaijanai o Kokborok music tai norok o jaga dal bidal musamung robo nugui mannai belaino naithotoklai musawai phunungnai Malaima Sanja ni Panda o Kokborok team hingke bayap song norok o Kokborok dancer rokno nainani thangka hingke kubangma chini short film ni bisingtui sinijaknai actor actress rok bai bo malainai norok o jagao thangoi sabo bai malai mannai hingke tai sabo no dancer tai musamani rok nugui mannai hingke chini bai saralin Tiprasa tai chini bai Surobi Debroma tai chini bai Madabi Debroma borok no musajak thangoi nuguinai a jagao borok musanai o Malaima Sanja ni Panda timo borok bebak no tongo norok thangka hingke a jaga bebak no borok bai malai mannai tei borok no dancer rok khaimani bo belaino nugnai hingke bayap song chung khakhayo chini takhok okra chini damanik Debroma botebo ulo kusugo kanai hinoi tebo bo katal Kokborok music video rok bo tubunai hinoi bini khorang kutuke kholoi resapjak rono tebo katal music video rok no tubunai hinoi chung khakhayo botebo ulo kusugo kawai mannai tei bo ulo bo kusugo kawai manthung ageo kaisa puila bebak no buibai sinijagai thangka abo to norok bo jotono saimano hayada bayap song kaisa dance group tongmani aitorma ter hinoi omo bo o Malaima Sanja ni Panda omo bo belaino sinijaknani bagoi tabuk turuk khe kusugo kawai tongo tabuk je o chini Malaima Sanja ni Panda o je dance group je musanai actor actress rok tongnai borokni tabuk resalnai tonglaio tei try bo khai tongo borok o jaga thangoi belaino kaham ke tai naithok ke musawai phunumnani bagoi borok tabuk belaino try khai tongo tai chung khakhayo chini bai jasmine bo resamuni haporo kalaimani belaino katal khonai ulo hangke turuk bo kuchugo kawai mannai tai bini khorang bo belaino kutui khe kholoi resabo bo ulo hangke bo belaino kuchugo kawai mannai hingke bayap song chini o Malaima Sanja ni Panda ni o dance group rokno chung bo dino nugui mannai hingke tai chini takhok okra manik Debromani khorang kutui bai kholoi resapjak o resamu rokno chung bo dino nugui mannai hingke 18 tarik June 2022 o nugui mannai obo Panda sengjanai hingke sairikni 5ta tammani jorao norok thangoi 5ta tammani jorao nugui mannai hingke ang obono norokno kokkacharnai norok je nainani musungoi tongnai borok norok thangoi naidi Rabindra 18 tarik June 2022 o release khaijanai o rosamung belaino khanatok chini damanik ni khorang khuti kholoi resapjak norok belaino nugui mannai 18 tarik June 2022 o hingke bayap song norok video no bahai nangjakha comment box o comment kai sadi tai video no chajagai tongo hingke like khaidi tai share khaidi tai norok jodi kebo ani o channel o kotal phai tongo hingke subscribe khaya kongke please tabono subscribe khayoi ganani bell icon no sinoi all of press kainadi tamni hingke ang je phro kotal video upload khayo afrono norok jotoni sei sikang noroni orono sogaina bagai video ni paithago norok joto bayap rono hambai norok kaham korona tongdi malai pinai next video